Margerton, Letraws gyda George, arbeniad ar draws y cwrt Cosby. O, arbediad wych gan Dave Jones. Yn gyfla i'r ymwelwyr mynd ar y blaen yn gynnar iawn yn y gêm yma. Walsh, digon amser gan Margerton, yn colli wedyn allan i Niall Flint i'r ddau. Jonathan Evans yn y cwrt Cosby. Evans i'r roed Aberystwyth ar y blaen, ond mae'n taro rhwyd ochr. Y bas yn wych gan Flint i'r ddau. Jonathan Evans mewn i Frascam. Ond yr ergyd ddim gystal ar bas yn anffodus. Seinti. Meddwl yr gydio. Mae yn yr gydio. Mae'r cynnig, neb yn gael lawr. Dave Jones yn apus. Golt hwnna. Yn taro rhwyd. Tu cefn i'r gol. Press. Hulbert o ddim yn cam sefyll. Fe yn y cwrt Cosby, mae'r golwr di cael rongol am y Hulbert. Wedi rhoi y bari ar y blaen. 4 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Mae'r bas tu cefn i'r amddiffyn yn dal y tîm cartra allan. Ôl i Hulbert fe nath o yn mis Medi lawr yn y bari. Yn rhwydo yn erbyn Aberystwyth. Patton yn ffigio fyny. Bale yn disgyn i Hulbert yn y cwrt Cosby. Mae'n rhaid chwith y tro yma. Na'r golwr yn gollwng i. Ac yn dal i afal ni ar yr ail gynnig. Wrth i Keenan Patton rithro mewn. O'r bari sy'n ar y droed blaen rwan. Bradford Ian Owen yn ffigio fyny mewn rhwng y ddau am ddiffynwr. Bale yn disgyn i Patton yn dyblu mantais yr ymwelwyr. Smonach llwyr yng nghanol am ddiffyn y tîm cartra. Fer a ddiar oedd Louis Bradford yn ei wneud gwaith gwych gan Ian Owen i benio ymlaen i lwybr Keenan Patton. Nadi o ddim yn methu o fan yna. 5 gol o'r tymor iddo fo. Flint ar ergyd, mae'n un yn mis. Y golwr yn gwneud y dda. Yn tyddu'r pwyth o ddan i gychwyn. Jonathan Evans yn rhithro mewn. Yn ddiwerth cynnig. Gan fo neb yn cael Niall Flint i lawr. Cavanagh. Digon o le i Frascamu drwy'r cylch canol. Yn ymtipio i Hartley, llawer ei hawdd. Yn colli'r meddiant. Gyfle Aberystwyth wrth ymosod gyda John Owen. Owen tu mewn o yma. Niall Flint allan yma Hartley i groesiad o'n i ddim tuag at Johnny Evans sy'n chodi nôl i mewn. Am Aberystwyth yn ôl yn y gêm. A'i capten Jack Thorne sydd yn rhoi llygedyn obaith iddyn nhw gyda 6 munud o'r 90 yn weddill. Mae Steve Jenkins yn gandrill. Oedd y bari heb gael cic rydd. Aberystwyth yn gwrth ymosod ar amddiffynwr Jack Thorne yn parhau erediad i'r cwrt Cosby. Ac yn plannu'r foli Heibay Armstrong